abakungu abamune twakaboro tongo twensi piga iga twachire kabisa kero monto ga isaranste stengo ategerete ringane kenepi turachaka kurusi kuchianga ga bana moja kwa moja moja kwa moja to konyoronde ga ibekete kende ga kyo mwana omomuro ekenda ekyo mwana omoiseke egekunde ge tomusacha niga kerega ekekorete kyango niga kerense yiga igwa abana banyasaye yani okunda kira abana baminto kwamana korari bintu byakuru kunyira omubere igwa okanyira mukungu awo kopembera samono na taribiya yaya nabara ko abari asogo kwa enekya gumore omusacha unyigwete omukungu kwabokire mambi mukungu achire mugona achire ko kama naye korabo korasa muso moito osa musa marangeti oso kyora aranekera igwa abantu barara bagosekera mukungu ako gambere to kwanekera borangeti lakini igoro mukungu musacha mungani amina kai mobugete samoko nakogona ga igotaro chikende amaramata gobekere so moito ebitanya ngo no abireso okumimora lakini